Hello viewers, etu tu hoile Likimro Hydro Project laga power station ase. Bhitor te etu jaina sai bera ase. Maiki khan, bacha khan, phuni khan sob loi kena na. Etu moi khan power station bhitor te pra sai sai na etu upstair te uthi ase de. Upstair te uthi kena olop view dekhai dibo. Etu balcony te na. Tai khan la channel tani na aha laga etu bi olop dekhai dibo de. Etu bahar te ase, etu upstair te na. Etu power house ase, Likimro Hydro Project. Machine tinta ase, dangor dangor, 8 megawatt, 8, 8 each, 24. Power house station, 24 megawatt. Etia machine ekta hi chuli na ase de, etia pani olop komti howa para na. Tai laga pipe laga channel etu ase. Tate ahina ase de. Sathi khan, apni khan bi sabole mon thakile anytime ahina sabo pare de. Cho, ahina sabi de, apni khan bi de. Etu ase tai la. Okay.